Tîya xeyr binuso. Ha, xala mi. Tîya vana ez mardimo xeyrlî ayseno, mardimo bêxeyr ayseno. Wala bizano, wala bizano. Wallahî. Senî, yanî ez dûr ra senî ayseno xala mi? E, ziwanê to weş o. He. Aso Nêzano pîzedê kesî çiçî esto. Aso tu ziwanweşa ra biterse. Nê, nê, Allah vardo, Allah star kiro bo kana. Qeçekê mi senî nê, xasek ê? E, ma ti xasek çinî yê. Ma nan wardo, ma nika bêro. He. E, tamam, ma çaşma. Ma ê zî qulê away. He. Mi verî şima bol dewar kardê weye bizî? E, wellahî bo, ma 100 tene kardê warî, 80 tene kardê warî. E. E. Şima çend, çiqas velg cenayê? 3000 girde ma cenayê, 2000 girde cenayê. Çend bizî bî to wa? Yanî 80 tene bîye, ser bî 40 tene bîye, ser bî 50 tene bîye. He, he. Winî ser gore bi. He. Verî heyat weş bi, nika weş o? Verî, verî. Verî heyat weş bi, nika heyat kotî yo. He. No lajekê tu ha? He. Cevat. Allah vardo emin. E, tu ci ra memnun a? He, Allahî rê şukir. E, wele ez ci ra memnun o. Ma pazarlixê golik kerd. Înşallah pêşman nêbo. Nê, nê, poşmaney çin ya. Ma esta ew yo. Tamam. Senî Sînagijî sözê xo wenê yoksa Çolanijî? Allah bizano, la boka kes sözê xo nêwro. Mardimo canlı gaya sözê xo nêwro. Top kayboldu, top, top. Ya kayboldu, kayboldu. E, tamam. Şo o avcir. A, bu gina o cil dairî sero. E, şiya o ver kuçe. Şiya o ver. E, xalam. Peki, nika çend tornekê to yê? Tornî bol ê. Tornî bol ê. Bol ê? Erê, torna. Allah daye maşallah. Maşallah. Rehmetlî pîyê ci vatê ke. He. Vatê maşallah, vatê Allah bido daye. Allah daye, Allah rê şukir. Çend qeçî bîye? Kutikê to bi çar lajekê, mi çar keyneyê. He. Heşt teneyê. Her jû ra panc şeş teney estê o. 40. Ê jû rê, ê jû rê di teney yanî. O zaman 38. E, ê jû da xo di teney. Ê bîna maşallah panc teney, şeş teney. Maşallah. E, ma yê Hesenî panc ê. E, peki pêro lajê tu tîya, lajê keyney? E, Allahî rê şukir, jû a qurbete de. He. E, lajekê jî tîya, keynekê jî tîya. Hecîyê min o qurbete de. Lajekê ma, ma kina. Na dewa Yeniköy, Încikoya cêrina ne ke? Ê Çêrmûge. Încikoya cêrina. Ha. Jû Încikoya corina sene ke? Ay, Şankuş ya. Ha, a daha girda. Ha, girda, ha. Nî koyê şima bol tûj ê, weş ê. Nî çira wina henday weş ê? Halam. Qe ti bizanê. Qe ti jî Sînagijê ma, ti nêzanê kuy bardê nizê. Ya, koyê ma hendê şima weş nîyê. Koyê ma, ma van, ma san, ma nêzan ku. Verîna ra van, ma vatê, veyve ravêrto. He. Ebe dersim vanê pîsey desmal da nanê ya bester de. He. Winca bîyo ma, bixun, yanî nêdî ma. Tewna ma, ma kotî resaymo o rojo. Vajim 100 serr, 500 serr verî yanî ma vajim. Kalik, kalik de ma, ma vajim. Ma îna ra winî eşwanito yanî, ma winî zam yanî. Ey vanê kerrey veyve kero. Vanê kerrey veyve kero îşte. Bu winî. Tîya kafî estê? Kafî, qere mağara falan esto tîya? Qere mağara esto. Çolanî û ma ara dino. Senîn o? Mağara, mağara sîya o. Desta viraşto yoksa? Ne? Allah Allah tarafından. Kero, yanî bewlnîyo kakuça, sekuyî mekuyî çinî? Ma vajim, de xura di göz de cinî. He. Ma vajim winî sîya vanî xura kero, mağara sîya. He. Mağara, mesela. Qe bewlnîyo, qe bewlnîyo. Mağara vanî. Qere mağara. Tamam da qe bewlnîyo kakuça viraşto, senî viraşto? Ma vajim verîna viraşto, nika belû nêkeno hende bewlnîyo. He. Yanî evana ana da dogma gunî. Ya kes nêzano ma ya mi, ma vajim senîn wa. Ma vajim viraşto, ez ke verî viraşto. Nika îzimîz nêmendo mesela. Ez ke gitgide, gitgide yorulmuş mesela. Ma belû keno. Peki, na dewa şima çend keyî ya? Dewa ma nika heşt keyî ya. Heşt. Verî çend keyî bî? Verî ma vajim ma. Verî 30 bîyo. 30 ke bol bî, 30 ra bol bî. Ê wariştî şî, îşte ma datîya. Nika ma vajim suk Saray Mahallesi nîmeyê ci dewijan de ma mesela. Êk ma vajim ewna şî Adana, İstanbul, ma îna jî nêzanê mesela. Wariştî şî mesela. Ma datîya mendê. Êkê ke suk de çi kar kenê? Ê xo şin qurbet mirbet îşte. Ê îşte. Ha, şin qurbet. Lokantecîn kenê. Lokantecîn kenê, qehwecîn kenê, firincîn kenê. Herkes xo meslekî tepiştê. Peki xalam, çend mangê, çend golikê bizê, hela vaj, dewarê to çend tena? Bizî zû, biza zû bizêka vistewrê ney dawa. A da, ma nîye hîrê mangê zûna nala. Dîna zûna golikek. Zûna golikek. Golik şî mi girote. Golik şî ma dê to. Allah xeyrlik ro pazarlixê ma. Xeyrlik ro, Allah xeyrlik. İnşallah. Bu karî ma ra kes rar mand. Amin. Da bu bizê mi xaseke. Da şima golika şima inşallah. Ez wina o ci awa rîtik nêkena. Golika ma. Şino pêt kard, ha. Ne, ne. Kimisi rîtik kenê benê nêweşî. Ne, ne, winî ma vaj, ma darzênê ci, mesela. Ma ez mar manganê ma pêrna rîtika bînê weşî. Allah sitar kiro. Canzerik manzerik. Bi Allah sitar kiro. Ê keynekerda ma suk di beno şima zanê. Jû da mardi. Zenîyeka mizaferî ya keyneka ma. Çolanij. Çolanij ya. Ê cay mardi. Qem nêbirnê. Ya, ê cay belek bî. Ha, simiter bî. Simiter bî. Belek cay ci germ bîyo. Îşte canzerik bî bîyo. Mi ventilator kardo pa. Ez dewarê hes keno. Nika bazı winî mardimê mi qehrnenê. Ez şino ê dewar ya meşxale beno, winî xulqê mi beno hera. Dewar rind o, wel, dewar rind o. Mi ju perwane kardo pa, tavan perwanesi. Ama esmer zî ma vajim germ bi yanî. Bol germ bi. Germ o, germ. Hendayê sarê ma na germ wina nêbî. Bol. Awkî dêsen, rezî dêsen. Perwane mi kardo pa, hakikaten şew roj o giroyeno. Tabii. Buna ma vajim erdînanê ci piro do. Hend bol, yanî zarar nêdano yanî. Bido jî hend nêdano mesela. Senî? Ma tewr ma vajim eşyanê ci bikirese derdînanê. Ha, derdînanê piro do. Tavan nêbeno mesela malê. Îşte ma vajim piro. Mesela derdînê golik çiçî bo gerek? Ya ma vajim Ney, wulay mangê ke ma gewşe gibi. No şabe ma vajim, mi girote, derdînê ci girote. He. Na golika werdî, aga to rot me, to a derdîn de ayro. Çiçî to de piro? Ma vaj ma ademînî dayê piro, ma vaj wexto dewlet rişt. Ya ademîn, çi vîtamîn o? Ha, ma vaj rind bo. O bîn? Mesela, ma vajim canzerik çî. He. Ma vaj, ona göre ma vaj, serî weş bo, ma işte bekterya var, o ilaç dan mesela, ma yam dam ci yani, hevi olsun, toz olsun, qanê rîtik. Qanê ci ma yam dam ci yani mesela. Ama çiyê şima gerek axur tenêk tabi îmkan bo. Tabi, tenêk da herayî bê. Herayî bê. Da beno. Ma axurê ma teng. Teng, he? Teng o. Ma, yanî, banê ki viraştî rehmetlî weş bi. Ma nîme da ê lajek te xo, nîme ma tey. Ey ma simer jî kemcî ya. Simer tebera bî, herayî bî. Axurê ki herayî bî. Ey. Her kes îşte rizqê qismetî ser. Ama heyat ay hewl o, ne ki dew. Allahî rê şukir. Tava çin yo. Allahî rê şukir. Lej mej çin yo. Ne, ne, daha ne, ben ma lej çin yo. Lej çin yo. La da na çin yo, kudra lej bibo. Her kes koto ekmek dehwa. Tiya ma eynî peysa esmer. Eynî peysa. Eynî çin yo. Şo eynî zor tiya, gowrikê ma tiya, ma awarda tiya dew mîyan çin ya. Meng ra, di menga ra ma finê nextê virazena. Yanî çinay çekenê çamaşır makîna. Nê la? Wil çin ya, aw çin ya, çin ya. Dar, o zaman darî benî wişkî? Darî bul çin ya. Ey, pêro bî wişkî. Ma, nê, xulkanê ma yenê xemsîna. Ti silasnenê eda de înan de. Ê yenê, wila Allah sitar, yanî vanê aw darê ma benê wişkî, ê ma, ma ra Allah razî bo. Ma nextê am tiya de weme her kesî guna o. Ma darê îna wişkî be weş o. Nê. Ey, aw çin. Ama înşallah sondaj biro dewrî şima xo pîyanê? Ha, nika ma vajim. Doğru mu? Buna para yok mesela. Para, para. Ya vêşî nîyo bo mi ra. 10 milyarî, des poş. Nika bî ercan ya. Ha, nika ma vajim 1 metre jî, la, nê, nê, bon ke ercanê bîyo. Yo, madem îmre îmre de piro 7 milyar ya. 10 milyar ya, ez bilemedim. Ew îş, des. Ceyran jî şino mesela, dîreka cina. O, nê, nê. Ya ceyran tiya esto. Dalga çekî 3-4 milyar, va. Pêro pa ya, pêro pa 10 milyar. Tabii. Bîyo ercan ya. Xalam, verî heyat weş bi nika? La verî, wala, to veyv ardê, to nayê terbiye înan, merhemetê xo bi. Eneka to heyra. Her kes xo rê. Nê la? Verî heyat weş bi. Heyat verî weş bi. He. Nika perey to bibo heyatê to. Nika perey to bibo heyatê to bol o. Çinê bo ti veyşan a. Şima veyv ardên şane stor se kardê? Sen pay ardê. Storan ardê. Storan ardê. He. Se kardê yanî verî veyv û zamaya xol xola destê jumî tewiştî şîyê zere, yoksa veyv ayrî, zama ayrî bardê, se kardê? Heyra ma winî tewaka winî nêka, no newe vijîyawo. He. Se kardê mesela veyve ze, sifta veyv bardê keye, zama bardê? Xo rê veyve ke ardê keye, ti zama bêro veyve, bowno veyv çi tewrina, nika şinê yê kî de pêrdê di de winenê veyve de vînenê. Peki verî ginçal bî, zama şî ginçal? Ma mi ginçal e qebîle nêzana ti kotî ya. Ma şim Sînak vanê ginçal. He. Ey ma zamay verî şîyê yaban şîyê ardê. He, ardê. E, ardê. Çekê newî dayê pira. Ya mi rê ey vaj, o rojê veyvî soyin de ha. Winî qeçqarê gozî încilî kardê pincir, wina tilo kardê. E, îşte ser o. He. Ha, tava winî nêzana. Allah. He. Eşkijî şeker tewna kardê, îşte veyvî ser. He, îşte ser. Xele îşte ser. Peki yanî o son roj de se kardê? Yanî veyvî sifte ardê keye, bardê keye, zama bardê. Sifte kam şî? Verî veyvî ardê. He. Zama şî yabana nimîyayê. He. Yok, tamam, tamam. He. Cenêka telefon kena, mi qepax kard. Girot mi. Cenêk daya qeçkar o. He. Mi qeçê gardî biçarnî fina ikide bir ma rê telefon kena. Ez ma ben te. He. He. Ez winî hendik şena veyndo. Wa hendik şena veyndo. He. Ti jî na dewra ne ki hala? He, ez Hebirmanij a. Ti Hebirmanij a? He. He. Corna, zana. Yanî edetê dewda şima de winî ginçal çin ya? He. Çin ya. Ma ginçal, ginçal ma çin ya. Ne Sînakcan, în kujan desta. He. Ma zî ginçal çin, Sînak tenya esta. Sînak tenya esta, ma çin ya ginçal minçal. He. Peki berxudar bê. O lajekê to, tornê to, xurbeta te înar tayê vajê? Zere selamî kena vaj. Hecî Mustafayî. He. Mustafayî. He, he. Hecî rê. He. Hadi xatir de şima. Eyvallah. Ana baba.